Nili ke jinghon korte le pening jiratu nili nang litum ka doko ve phan hem pu Jesu Christ men pen kardom nang chipila kardom pini matijong pli arni monduli ilituma phan Bible kangthir kaporhi nang ji ang deng ikejong pido aprangsi ke than mega bang Isaya akitab pen ang deng pi ingkora phong deng so throk pen kepan lepen adun tu akaporhi atheke birta ke me abangke Matthew ke to kateng hempu birta ke me ang deng pi kre phok ang deng so ingkora sir kepen thom kepra throk si an Isaya la puson si ilituma phan ekithan arnam ki thia phan hai thorji pu lapen mo halaswarni nang le lote alangli inglong athak ki chupi ki junpi sikji dangji rat pharo rat surya tumaphan pichoji pijunji pu lapen athu ke do avak ke do ason among si piji pu ningarong me alam la ilitum aphan mu ahut nang lei lote la so ake chupi along ilitum ta chodun longpo jundun longpo so ni akaporhi along athege birta ke me pen alama bangke la puson lo hempu Jesu Christ Galilee atalo ari ri dam lo anke arleng jir la puson kasi alangli penangan arlulo anke ingni lo lapen alangli phi ki dun toy suri arat atumta alangli dung alangli reisi ingni dun pleng la alangli lam than lo lam jong ka li lo arnam arat nang le tang lo pu alam si alangli than la lapen alangli kiso ki un e atuma phan pe melo achat akiso la ka doko ve anta alangli pe me etla anke arni kang samapor alangli rada tuma phan pe cholo pijun la alangli halatuma phan pangkrang la jola son alam si ilituma phan ikethang non ilitum ison soni alam langdam lo na aprangsia bangela lo ilitum non ke towar ka chulang abotor ang bongsi dolo lapen towar ka chulang pulote hempu Jesu Christ amahang ke thek arni aphan si ilitum towar ka chulang Christmas arni aphan si towar ka chulang lapen hempu wang thuji pu alamdo la potsi alangli ke wang thuji aphanta ilitum towar ka chulang pu alam ilitum chathan long la arnam Jesu Christ penajok kithi aphan hai thor lo non ke ilitum ka doga veta reng longpo reng si ilitum alang li long do dun longpo thak thun longpo sining amu aju chipahem phu dun longpo la pen mohet ka chithan Isaya ke than mek alam ahut nang le lo tangte arnam ke chupi piji pu alam nang chekok ilitum aphan bang arnam kang hon pen ikipi athua wa ke do ason amung ilitum cho longpo jun longpo jola pusan non langdam lo nang ilitum aphan arnam e inghon e ingjin so hempu Jesu Christ le suri arat atuma phan kipi kapedor dun kangchir duk ahut kapicho long la sonsi arnam ilituma phan ason
pen a jok epedor dun bom alang li hirjume pensi ilitum arni vangta kereng arni vangta ilitum kacuklem kacudam thek lasi budam lote arnam si elame dun bom lo arnam si epedor dun bom lo haku ahut hempu Jesu Christ rada tumapan him pecholo ok pecholo la son si pini arni hemput ili tumapan ta ilang dun bom ilame bom kinang ji ason ili tumapan epijir bom non ke ok kachipisung pen kardom pen kardi pen la pen kam ke me jam ke me ke klem pen si ilitum hempu apan aning pang sam nang po la pen ilitum tu war kaculang akam pi pleng dun pi me nang po tu war kaculang dun pi me ji apan ilitum Maranatha o hempu Jesu vang tha pu arni vang ta chu pu nang po vang tha pulo tangte alang li phan ke deng ji aphan ining ki hang ka chipek le a ka chipek lang lo la si ilitum la son aning chipedo lo na chisik lo nang chedang lo na Christmas arni ke the ka talon ji aphan ta hek an pen chisik lo na la pen mo hempu ke wang thu ji a hut alang li ing no ka chiklang dun thek ji la pen ka chiklang dun hai ji aphan ilitum chisik chedang lo na hempu le ilitum aphan nang pipi nang pedor dun ver lo na Jesus Christ aphan runa